tu animal mitológico según tu mes de nacimiento. Pero antes, dale like al vídeo y suscríbete a mi canal para una semana de buena suerte. Si quieres suerte, suscríbete. Y ya te has suscrito, genial, tendrás buena suerte. ¡Empezamos! Enero, un dragón. ¡Buah, qué guapo! Febrero, un fénix. Me encanta, el mejor, el mejor. Marzo, un kraken, está muy guapo. Abril, un unicornio, ¿en serio? Mayo, un cancerbero, ¿vale? Un perro de 3 cabezas. Junio, un minotauro. Ojo, julio, no me acuerdo cómo se llama. Es un león y una águila. Agosto, la hidra. Septiembre, un león egipcio, ¿no? Octubre, como un hombre con un caballo. Noviembre, el yeti, ¿vale? Y diciembre, un cíclope. ¿Te ha gustado el animal que te ha tocado? Escribe sí o no en los comentarios. Dime también de qué mes eres y like y sígueme para más vídeos.